Lalo, lasi alanglitum mepik lo, alanglitum global warming aputhak mat adam si, ansi embo. Ho, dak bidi bidi ada pakai dun nang. Oke, dak or. La bai do dengan tulian man. Oke, udah. La, to kali lo ti, lahai kalkok mak. La, pasa, pasa, pasa. Meso na lo. Meso be. Omo meso na lo. Kare sing dunun tha, dunun buru. Achu. ইয়াত ৰাখি দিয়া, এইটো মালটো ইয়াত ৰাখি দিয়া। এটাটো ইয়াত ৰাখা, এটাটো ইয়াত ৰাখা। Jayanta Rongpi MP keman ke rally nangdunde denglo. Nangli ninglang ti. Laso ha laso si neli. Si neli ningje un adim ke dua lo, pini si ilitum executive meeting ta kecheng lang, pen keklem pon nangji ke non si ke-ong lang, pen akaprek kaprek kopine kopine organization ason kalidet, mane flashback program, project. Kopine kopine lapu terang pinon, club, hala abang ke bile. Flashback pu abang ke neli kachinidun ateng pulote, adai to ketang, ili kemethang society, pen ako kaprek, lam, lahai ason pu. Lasi hadak, lam pu aling le kepangdak me pu kali, son sonni alam pen mat mo ke aku thi u, jo lason ta do. Lasi press club atum adai to abang neli keklem abang neli chini ting ke adai to abang thi u. Oke. La non Dengkong Press Club pu abang ke non jong ma amang ke akeng ta dak kelang koson si dulu koson si eson na. Lasi kecharli. Kecharli ahut abang ke kopine tovar kedam kethe ason patikum pakong ke pini lason buji. Ampen tovar abang ke ilitum nahok ta mai klong lam tovar longle. Libuk libuk buji. Lasi lahai ta kecharli nai ta do. Anke ihin pen abang ke kecharli. Non jong la, Rajiv pu tame, non het la. Bikram abang ke kechelang do la sab so, di cholo. Non abang ke a media abang son do, electronic media do, printed media do, nadu mat lasi kolo abang security ma, labang order nangpo. Lason athaksi mane adai to social responsibilities pu abang ta ketang. Lasi ilitum, non kethur ni osomar aning kehang ta dolo. Ampen kekledet pen tame bang along kelangdun pen ta ilitum charli me. Inung pen karjulong pen ta thek, imek pen theklong ta thek, iri ke keklem pen ta thek atovar do. Lasi ansose ke thekpo, non la Rajiv Pulitame, oso apo pen tame ne school kethan longlang, Christian mat aphan ta lo, oso apo pen kethan longlang. Lasi non an abang ke penang an bang along chelangdun pen kethek, laso angthek abang dolo. Pen press club pulote kaprek kaprek abaturi lahai kekalek dam, laso pen amena atelem ko-an do ma laso aputhaksi nangklangpo. Jeneba monit aphan methang kora ke khobor kali. Kamonit abang methang aphan kora ke lake khobor. Je lason do. Ampen ako kisuman khobor abang ke aso hek pu sitame than thede si kimi pojata matha nang. Lasi ahok paleng le kisuman ahok alam thandet te ilitum ahok a society pen sung ikut ta. Je lahai ta ke bahak nai ta do. Arjulok aling pule, laso pachethang le nai alam ta kali. Lasi ladak laso along cherap atum an abang ke laso abang ke matha nai akarsi do. Atu komane akai along hedi laso akolong ko do anta. Ahormu abang ke ahok kali, taklang kali. Je lason ta do, lasi kejep nai ta do, ihin abang ke, kene, ingthit kethe, jahos ko. Ahok alam ke pulote, klardak pen, tohai, dije hai, je lason ta. Par pinakana ni ding lo ho, chethan nang te sosar pini pu alam kali, Karbi Anglong Live ni pini hudi, long hala, peace laso agreement aphuthak. Hala, karju abang ke mane arjudak jalo. Ni, je lason ta kisuman alam abang ke arju hai nai, nephan ani oi lang na pu abang ke. Press of the day pu la. Nephan le, nirong ke na mane nephan ani oi lang tu ta lason khobor. Je lasi lahai alam lo, non la, ilitum de non la, press club along abang ke, isi than pon hai, ason ason. Ampen, ini, kechari abang penang chari ni. Anuble si en ne. La journalism pu ahormu ke jol ove kali mati. Seta ilitum pu tame chethangtung chethangtung laso journalist do. Halatum keklem kedam koson ma. Mane alam abang thek unai samja de. Chepaduk lote thek unai. Lasi non along isi mupet chethan pipi hala. So tera mondol alam. Amei along. Monon pi pu tame kachepatemo longji aphan, lapen ako abini padeji aphan pusi press club ahin pen. Thengpi ke-e bonta isi program dengponlo. Plant a tree, make India green pu laso program ta ison dolo. Lasi monon pi pu tame amuk niphai 31 arni Denarong Press Club kechengsi bangphu amei kedo ahut kecheng kemo pon longji aphan puta ison ta dolo. Laso thengpi ke monon pi ta kecheng kemo ponji aphan, ampen abin aphan kedo longji aphan, ladak picnic kedo atum pen chenglok, kaprek kaprek akam pen kevang atum ta monon pi ta abin do longji mene ma ison lo, ampen kadokave pen sitame kaprek armu nangkachetong atum tame thengpi ke-e pen ale. Laso kepamatha ponji pu aphan ta isi pamatha ponji. Thengpi ke-e dong lo. Dak Kangchilangso along la Denarong Press Club atum vang pen la thengpi arong aklim nangkeron pen nelitum aphan Mahamaya Bi supervisor ni la thengpi arong mane ke-eji aphan si dak pini lo, lapen ke la Denarong Press Club aphan ta choro iklo lason opportunity nangpi apot lapen ke lahai a program kedeng thek apot lasi Mahamaya Bi la netum ICDS ahin pen sitame netum ining arong parpik lo jo lason opportunity netum aphan nangkepi apot lasi kadokave aphan ta choro iklo. Kardom.